Yawbae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Iqnan khawf tiqpov Sanqpaq Miqyaer sheuqghae bosav-awr guiqlanq biflaf-eu mirnae, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer parbi daef keuv naeqlaf-euq Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ngae maeq-aer jircoer ni jav mir-a. Gaq-euq aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf khawf yawmuiq jawrshar dov lafkhoer daefluf jawrluf taef laer jan ma. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr nawq navluf narhaq-awr dzawgeuf luf-eu, ghaq yurgeuf luf-eu gaq-euq aqyuif nyir tiq ghaq sair tiq ghaq khoertav khawf Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Garkawv myav jeq baqdanae, shaqzanq nargawr ciqtanq ciqtuv baqdanae irkanr yufyar-anr ya yufluf-eu deuq maqaer, ser yoq-anr yufluf-eu nargawr lavsav luf-eu gaq-euq aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf-ur khawf, yawkawr ma-aer taqler beularni Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Iqnan aryamq maqbi smq-anr paq-aer Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr tiq ghaq lof-aer par dzawgeuf kar-eu. Aqduimaf dzawgeuf luf garkawv-aq, mirtsaqzaq-euq nuinoeq nuilov taqgeuf. Maqngeur nar, mirtsaqzaq-euq arghaer taqpyeuf laer mae, arlawr. Lormav yawhuiq 12 yawzaq 2-anr heulof-aer boftaq-euq mae. Mirtsaqzaq-euq nuinoeq nuilov taqgeuf-eu, nuima yawshuif par-awr, tsawrhaq yawshuif pyeuflar-awq. Khoernar, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq-anr siqnya lar-awr tserpav nya lar taef-a. Muiq-eu jeq byan-eu jeq hawr-eu Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq-anr khawf siqnya lar taef-a. Iqnan Jarlif heudeuv nga taq laer ngeur nar-aq, Kalizaq maqngeur deuq-anr aerluf-eu dawq maqngeur-a. Kalizaq pyeuflar-euq deuq-anr, Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq deuq-anr, kakhof-eu jeq-anr zaghaq-euq deuq-anr aernaeq luf-eu dawq pyeuf mae, arlawr. Teumirnae, Miqyaer-euq zaqdeuq-aq, mirtsaqzaq-euq nuinoeq nuilov, mirtsaqzaq-euq arghaer geufgeuf-aer pipi-aer taqpar daef laer aer-eu mae, arlawr. Nuima yawshuif par taer taeq-awq. Nuinoeq yawshuif par taer taeq-awq. Heulof-aer par nar, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq, Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq-anr siqnya lar taef-a laer aertaq mae, arlawr. Aqmeq. Yawbae ngae nan aqduimaf Pawrluv garkawv-anr ja keuv ma, arlawr. Pawrluv-euq daefzir garkawv aqduimaf lerlaf nar, maqler laf jircoer-a, maqdzawgeuf jircoer-a, Pawrluv garkawv dzawgeuf nar, arlawr. Aerkhawf, aryamq nymr nymr laer ghae lafkhoer ngaeqkeuv-euq jeq pyeuf ma, arlawr. Pawrluv-euq daefzir lafkhoer-aq, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr tanqpuq ghaq-awr nae arnan, aqyawf mirtsaqzaq-euq nuinoeq nuilov daefmawf-eu lawnmr-aq, khanqsaer jav-eu tiq ghaq pyeuf mae. Pyurshuir jav-eu tsawrganr anr-eu tsawrmyanr dov-eu jawrduq-anr, aqyawfmaf-euq dawqpae duqpur, aqyawfmaf-euq aqpawr-aer tsov-anr yanuir-eu tiq ghaq pyeuf mae, arlawr. Iqnan mirtsaq tsawrhaqzaq deuq-aq, aqpawr tsov teumaf-anr, dawqpae-anr teumaf-anr nuir-eu taef-aer cae mae, arlawr. Mirtsaq khoertav jawr-eu tsawrhaq deuq-aq, aqjeq mirnae nga, mirtsaqzaq-euq nuinoeq nuilov, mirtsaqzaq-euq arghaer pimawf-eu baqdanae, arlawr. Pawrluv-aq, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr tanqpuq-awr nae maqbyav zir daef-eu jeq-anr za-awr, maqngeur nar kakhof-eu jeq-anr za-awr, maqngeur nar Miqyaer-euq zaq pyeuflar-awr nae arnan aqjox daeflaf laer, aqduimaf Kalizaq deuq-aq yawqghaq nav-eu siqnya mae, arlawr. Aqyawf-euq daefzir lawrwav par shaw mae. Arhu daeflof-anr maqpar daef-a, arhu pyeuflof-anr maqpar pyeuf-a, arhu mr-euq jeq maqpar mr-a, arhu aqyawf nae nuikhanr anr-aer daef-euq jeq nuikhanr khoer byaerdzae jir-euq mae, arlawr. Pirlirpiv yawhuiq 3-anr yawbae ngae nan aqduimaf aerkeuv lof-aer, aqduimaf yawmuiq paq-aer gui ngaejawr-aq, aqkaq-euq gar lawnmr-aq, aqyawf nae khanqsaer jav yaf-euq, aqyawf-euq Paqliqsaer, aqyawf-euq yaqtur, aqyawf-euq khanqsaer, pyurshuir myawqganq, aqyawf nae mrya sharya-euq, aqyawf nya-eu, aqyawf bym-eu yawjeq navluf, javguv javgav lof-aer, javgav javmeuq lof-aer, aqyawf byaerdzae-euq ma laer boftaq mae, arlawr. Manr Jarlif-anr hawler ngaejawr-aq, javguv javgav, javgav laer maqaer-a. Maqsaeq laer aertaq manr Jarlif-aq. Maqsaeq laer aer ngaejawr-aq, aqkaq dawq nae aerdov ghae nar yawjawf jeq. Safdawq yanrdawq-aer aernar, ceq-anr aermawf-euq mae, arlawr. Dawqceq bae aermawf-euq mae. Dawqceq tiq khoer lof-aer yawf byaerdzae jir ma laer aer-eu mae, arlawr. Iqnan mirtsaq khoertav yawdaef daefluf-eu Kalizaq ghawqmya ghaq, saqlaq ghawqmya ghaq, mirtsaqzaq-euq arghaer pyeufmawf-eu baqdanae, Pawrluv nae byaerdzae ghae-euq teudeuq dawqtawvluf, iqnan yawqha yawqha tawvkhof-eu laejae, yawqha yawqha tawvtawv-aer khanqsaer pi-eu laejae mae, arlawr. Mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu tsawrhaq yadeuq-aq, Miqyaer-euq nuinoeq hawr-eu tsawrhaqzaq-euq nuinoeq daef-aer yawbeuq gar, arlawr. Teumirnae iqnan nymq-mr aqduimaf dzawgeuf luf-eu garkawv heu-aq, mirtsaqzaq-euq arghaer pyeuf pyeuf-eu taqpar daef. Mirtsaqzaq-euq nuinoeq nuilov irdmq-anr anr-ir taq-euq dawqtawvluf yurdzae jir-awq laer, Jarlif lafkhoer byacaevni yamawr-eu mae, arlawr. Heulof-aer ghae nar, nuima yawshuif par-awr nae daefzir par nar, Miqyaer nuima tsaq-eu narkhanr shir-eu jeq siqnya lar-awr, byan-eu kuf-eu jeq maqaer, yawmuiq jeq maqaer, siqnya lar taef laer aertaq mae, arlawr. Aqmeq. Aqduimaf Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer anr-eu tsawrhaq tiq ghaq sar-eu tiq ghaq-euq garkawv-anr khawf dzawgeuf hawsher. Arlawq, mirtsaqzaq-euq nuinoeq nuilov, mirtsaqzaq-euq arghaer geufmawf-eu lawnmr-aq, Yeqsur-euq zaqlanr deuq jir teulof-aer shaqshaq-aer maqpar shir-a. Yawqghaq navluf yawmuiq muiq-aer sarsar-aer dzaqdzaq-aer daef mawf-eu mae. Tsawrhaqzaq-euq nuinoeq nuilov nar, aerkhawf Miqyaer-euq nuinoeq nuilov maqngeur nar, Yeqsur Kali bipyeuf mawf-eu lof-aer pyeuf-eu baqdanae, Yeqsur Kali geufmawf-eu arghaer, Sanqpaq Yeqsur Kali geufmawf-eu nuinoeq nuilov maeqnan caw tae-eu baqdanae, shaq-eu zanq-eu jeq ghawqmya-aer kaq-awr, shaq-eu zanq-eu jeq ghawqmya-aer daq-awr nae, arlawq, yawmuiq muiq-ir tiq ghaq maqshir-aq, arlawq, Yeqsur Kali-euq zaqlanr deuq, arlawq. Iqnan aqduimaf tsawrhaqzaq deuq naeq-aer daeqjae-awr sher, arlawq. Mirtsaq khoertav jawrduq yawmuiq taef-aer cae mae, arlawq. Jawrduq yawmuiq taef-aer cae mae, arlawq. Heu-aq mirtsaqzaq-euq nuinoeq nuilov, mirtsaq-euq arghaer, arlawq. Teumirnae aqduimaf Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr tiqnan ircuiv ircuiv ircuiv-aer yawqnan navluf dzawgeuf davlef kar-euq. Yawqnan navluf dzawgeuf nar, yawqnan navluf aqdui-euq gharduq ghaq pyeuf taef-a. Aqdui-euq gharduq manrdawq-awr nae aernar, teqkar saq pyeuf taef-a. Dzawgeuf duq pyeuf taef-a, arlawq. Teumirnae gaq-euq nyir deuq, Yeqsur Kali-euq zaqlanr lafkhoer Leqwir laer kur-eu ghaq khawf ngeur mae lawr. Kawq taf taf-aer jawr-eu Yeqsur Kali nae ngaq maeqnan caw tae le-awq laer kur nya-aer, aqyawf kawq tafluf-eu hawqjae, aqyawf mrluf-eu gar yawqjeq nav uqbyaer jae jir-awr, Yeqsur Kali maeqnan caw tae ghae mae, arlawq. Leqwir laer kur-eu teughaq khawfni, mirtsaqzaq-euq nuinoeq nuilov nuinoeq nae daef lawnmr-aq, yawqnan nav-euq kawq taf-eu tsawrhaq mir-aer yawqnan nav-euq yawqpyur za-eu mae, arlawq. Aqyawf gar maqpyaeq dzae ni-euq mrcaf le nar, aqyawf yawqnan navluf mirtsaqzaq-euq nuinoeq nuilov, arlawq, nymq-mr sarkaq nar tawqlawsaf tawf-awr nae, arlawq, maqanr nar por tawf-awr nae, arlawq, lo kar kar-aer, saqkaev yawmuiq jeq jeq-aer, arlawq, pyurshuir poqpoq ghaq paq-aer yumq yumq-aer daefnya-eu mae, arlawq. Leqwir laer kur-eu teughaq khawf, maqtaeq khawf ngeur nga nae. Aerkhawf Yeqsur Kali naeq-aer tanqpuq nya-aer aqyawf yawqjeq navluf byaerdzae nae aqyawf caw tae ghae-euq mae, arlawq. Teumirnae gaq-euq nyir deuq, aqdui-euq daefzir lafkhoer nawr Miqyaer kur-eu tersar gaq-euq maqlor. Maqngeur nar, Sanqpaq Yeqsur Kali kur-eu tersar gaq ghaq maqlor laer aqduimaf yawqhar yawqha sharnoeq kar-eu. Maqngeur nar, Sanqpaq Yeqsur nawq-anr ngaq-anr kur maeq lor. Kur-euq mirnae oedov-euq ma lor. Kur-euq mirnae candov le-euq ma lor. Kur-euq mirnae yawqjeq navluf byaerdzae-awr, mirtsaq-euq arghaer mirtsaqzaq-euq nuinoeq nuilov byaerdzae-awr, Yeqsur Kali maeqnan caw tae le-euq ma lor laer yawqhar yawqha sharnoeq kar-euq. Yeqsur Kali Lurkaf yawhuiq 9:23 aer-eu, tsawrhaq tiq ghaq ngaq-euq maeqnan caw tae lar mawf nar, yawqha-euq nuinoeq nuilov ya byaerdzae mae laer aertaq mae, arlawq. Yawqha-euq lafyaf yawqnan navluf baf-awr nae ngaq maeqnan ya caw tae lar mae, arlawq. Lafyaf baf-eu laer aer-eu-aq, mirtsaqzaq-euq nuinoeq nuilov maqpar yadaef-a. Lafyaf bafluf beu, kan duidui beu, arlawq. Aerkhawf baf-eu nir, baf-eu zanr siqnya nar, pyar sawv ni ghae mae laer Sanqpaq Yeqsur Kali aertaq-euq mae, arlawq. Ngaq-euq lafyaf baf-awr nae ngaq-anr dzawgeuf-awq. Ngaq-euq lafyaf bafmuiq duidui ma laer aer-eu mae, arlawq. Iqnan tsawrhaqzaq ghawqmya ghaq Yeqsur Kali maqkur-euq gar oedov-awr lafyaf baf-eu mirnae, lafyaf baf-eu yawkan nya laer noeq mae, arlawq. Gaq-eu nyir deuq, Sanqpaq Yeqsur Kali nae kur-euq tersar khargaq-euq deuq, yawqha-euq nuinoeq nuilov yawqjeq navluf byaerdzae-awr, nawr ngaqshaq nyaef-eu gar mrluf nar ngaqshaq nyaef-eu byaerdzae-awr, nawr jeqgaf gaf-eu gar mrluf nar jeqgaf gaf-eu byaerdzae-awr, nawr daeyar caeqluf-eu gar mrluf nar daeyar caeq-eu gar byaerdzae-awr, Erlirsaer maq daeyar caeq caeq-aer ghae-eu oedov-euq mae, arlawq. Miqyaer-euq tersar gaq mirnae, Pawrluv maq khawfni aqsiq pif duidui-eu, pyur anr duidui-eu, tsawrganr anr duidui-eu byaerdzae-awr oedov-euq mae. Leqwir maq khawf aqsiq pif duidui-eu, arlawq, kawqtaf-eu aqyuif, Zaqgaer maq kawqtaf-eu aqyuif, pyurshuir yawqnan nav-euq zalar-eu tsawrhaq, yawqha-euq nuinoeq byaerdzae-awr Yeqsur maeqnan caw tae le-euq mae, arlawq. Leqwir-euq daefzir-anr aqduimaf dzawgeuf haw ngae, maqawq-a, arlawq. Leqwir lof-aer yawqha-euq gar teu byaerdzae-aer oe-aer ghaq yawqnan navluf pyur za-eu gar, arlawq. Aerkhawf Leqwir-aq, Sanqpaq Yeqsur kur-eu tersar gaq-euq mirnae, caw tae le-awr mirtsaq-euq arghaer byaerdzae-awr, mirtsaqzaq-euq nuinoeq nuilov byaerdzae-awr, Yeqsur Kali bipyeuf mawf-eu arghaer, Yeqsur Kali bipyeuf mawf-eu nuinoeq nuilov pi-awr nae, Yeqsur-euq maeqnan caw tae lar-eu gar yamawr mae, arlawq. Gaq-eu nyir deuq, aqduimaf jir Sanqpaq Yeqsur Kali kur-eu tersar gaq ghaq ngeur nar, mirtsaqzaq-euq nuinoeq nuilov geufgeuf-aer maqpar jawrni, mirtsaqzaq-euq arghaer pi-awr nae taef-aer daef daef-aer maqpar jawrni, Miqyaer bipyeuf mawf-eu maqngeur nar, Yeqsur Kali bipyeuf mawf-eu arghaer, Yeqsur Kali bipyeuf mawf-eu nuinoeq nuilov lafkhoer tiq ghaq lof can anrlar kar-eu laer, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq ghoe-awr tiq ghaq lof-aer ghaq yurgeuf jeq pyeuf ma. Yagaq yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Aqmeq.